Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin, amma ba'du. Wa qala al-muallif rahimahullahu wa adaman nafa'ana wa bi ulumihi wa bi ulumikum fid daraini amin, summa qal. Khususan wa ustadzina wa masyaikhina wa abaina wa ummahatina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'lam, dan ketahuilah olehmu, wahai talib, annan nas, bahwasanya manusia, fi talibil ilmi, di dalam menuntut ilmu itu, ala salasati ahwalin, terbagi atas tiga hal. Satu, rajulun talabal ilma, pertama, laki-laki yang menuntut ilmu, liyattakhizahu, untuk dijadikannya, zadahu ilal ma'ad, untuk dijadikannya menuntut ilmu itu sebagai bekal kepada hari akhirat. Walam yaqsid bihi illa wajhallah, dan tidak bermaksud dengan menuntut ilmu itu illa wajhallah, kecuali mengharap keridaan Allah, keridaan Allah, wa daral akhirah, dan, ya, negeri akhirat. Fahaza minal faizin, maka orang inilah yang termasuk digolongkan orang-orang yang bahagia. Maunya kita masuk yang pertama ini. Nuntut ilmu tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk menjadi bekal kita di dalam akhirat, dan tidak ada niat yang lain kecuali kita mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak dengan jabatan, tidak dengan gelar, tidak dengan macam-macam. Makanya, menuntut ilmu itu salah satu memudahkan jalan kita masuk ke dalam surga. Lalu masuk ke dalam surga itu, kata Sayyidina Ali, an Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu annahu qal, "Man jama'a sittata khisalin lam yada' ay lam yatruk lil jannati matlaban wala 'anin nar mahraban." As-sittatu mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Ada enam yang adalah termasuk kuncinya surga dan gemboknya neraka. Yang pertama, awaluha arafallaha ta'ala. Yang pertama ialah mengenal ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kada nuntut ilmu, bagaimana kita hendak mengenal Allah? Lalu mengenal Allah itu dengan apa? Mengenal Allah itu dengan asma-asmanya, dengan sifat-sifatnya. Jadi gampang saja mengenal Allah itu. Tidak susah mengenal Allah dengan asma-asmanya. Maka menurut ulama, mengenal Allah itu perlu dahulu dengan mengenal sifat-sifatnya. Apa? Mengenal dengan nama-namanya dulu. Karena di antara kita di sini banyak mengenal Allah tuh dengan sifat-sifatnya. Bujur jua, kada salah. Cuma mun andai kata kau bertemu dengan kawan kau yang kau takuni sifatnya, apa ngarannya bedahulu? Ngaran kah sifatnya kah? Ngaran. Nah, tentu ngaran dulu ya. Kalau kada kau tahu ngaran, bagaimana kau hendak tahu? Setelah kau tahu namanya, baru kau tahu sifatnya. Oh, ngini pamalar. Oh, ngini kada pamalar. Nya di pondok ni ada nang pamalar. Kada tahu am sini ada kah nang pamalar lah. Mun di pondok kami dahulu ada nang pamalar. Bila makan hadap ka lamari. Bila makan inya lamarinya tu nama hadap ka lamari. Kada hingkat urang maminta. Kicap dalam lamari, sambal dalam lamari. Kami diam mana, kami kada wan pamalar pang, diam mana kami lihatkan haja dahulu. Sakali kami mamasaki hayam jua, saikungan kami nukar hayam jua, 3 kilo kami nukar hayam. Dramaan tapi nya. Sakali mamasaki handak umpat jua, kami kada mambawa kau jar kami. Sama pada pamalar jua inya, urang pamalar tu baik dipamalari jua, biarnya marasa. Ada nang pamalar di pondok, kada mau jadi jua urang pamalar di rupanya. Nah, makanya mengenal Allah. Nah, cuma kita kadang-kadang, oh, urang tuha kita mengenal Allah dengan sifat-sifatnya dahulu. Ya, dengan sifat-sifatnya, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat. Sifat Allah 20 nang wajib, yang mustahil 20, yang harus satu. Imbah tu sifat Nabi ampat nang wajib, ampat yang mustah, satu nang harus. Berapa dah? Mahalanya maitung. 50 akaid. Nah, ketika 50 akaid itu tahu kita semuanya. Nah, cuma kadang-kadang ada karena kada belajar asma Allah, kada tahu dengan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, kada tahu banyak lawan nang itu tuh, sehingga kadang-kadang belajar sifat 20 pangarasan bukan main. Karas. Bujur-bujur karas. Kenapa maka karasnya? Karena dia kada belajar asma Allah. Asma Allah yang dipangkal Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nya pangarasan. Kenapa? Karena kada belajar asma Allah. Tapi aku hiran belajar sifat 20, tiga kitab rakai dah. Kitab Aqaidul Iman tu bila ka Hidayat manukar. Bila ka Hidayat manukar, aku ja tiga kitab Aqaidul Iman ni rakai sudah. Tapi lawan hantu maguna takutan. Padahal lawan hantu tadi tu kanapa maka harus takutan lawan hantu? Hantu tu kan sejenis jin. Ya. Jin itu kurang lebih lawan iblis. Kenapa maka harus takutan? Kau aku betakon, mana takutannya lawan kuntilanak pada lawan harimau? Ini mun bepikir takutannya, mana takutannya dua? Takutan lawan? Nah, kenapa mun behira malam bawai kawan? Ini kan bila behira malam sakit parut, malam ke WC bawai kawan dak? Bangun, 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 kawannya aku aja. Nah. Takutan lawan apa? Lawan han? Napa takutan lawan hantu? Hantu tu kada usah takutan awak lawan hantu. Cuma mun dapat jangan suah tatamu. Itu haja ilmunya. Jangan takutan, cuma jangan mun dapat jangan suah tatamu. Nang ini kada, mun sudah tatamu lawan anu tu kadang-kadang inya di hutan tu lah. Bunyi musang tu kaya bunyi kekanakan nangis. Ah, ah, tu musang sebetulnya. Ubah suara ka hutan. Ka hutan bila malam, ada model kaya kakanak nangis tu. Itu bukan kakanak nangis, musang. Ada jua nang burung nang, "Au." Ada tu burung lah ngitu. "Au." Han. Ada nang model tatawa kaitu. Wara inya tatawa. Napang batatakutan. Nah, makanya kenali nama Allah itu dengan apa? Kita ni makrifah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita makrifah dengan Allah? Kenali diri kita. Diri kita ini, tahu kita ni, mata kita ni melihat, tapi melihatnya kita dengan mata. Allah melihatnya tidak dengan mata. Tahu kita bahwa Allah Maha Besar. Kita dengar dengan telinga. Allah mendengar tidak pakai telinga. Tahu kita bahwa kita ni lemah. Allah Maha Kuat. Nah, kita ada kekuatan? Ada. Ada sedikit-sedikit kekuatan kita. Allah Al-Qudratu. Kita ada bakahandak? Ada bakahandak. Ada mun sudah ganal handak kawin. Handak kah? Handak kawin. Ya. Sibuk mencari pasangan. Pasangan tu kada payah dicari-cari banar. Ini kadang-kadang bilang lunyak anak urang dibawa ka sana ka sini. Maka berjanji setia pulang tu, kau percayalah dengan abang. Ya. Abang tidak akan pernah mengkhianati. Dusta. Dusta. Nah. Hatiku ini tidak pernah terpaut kepada wanita lain. Malam aku tidak bisa tidur. Ya. Siang aku tidak bisa makan. Hanya mengenangkan kamu, Dek. Kenapa, Bang, kada bisa makan? Karena kada belauk. Ya. Ada kahandak, kahandak nangapa? Kahandak kita tu pakai hawa nafsu. Karena kita ni manusia ada bisi hawa nafsu. Allah tidak. Allah dengan iradatnya Allah. Tahu kita bahwa kita ni lamah. Ada urang nang tapi ada bakahandak. Rupanya kadada banafsu. Kada mau kawin-kawin. Kan ada urang nang kada mau kawin. Ada kan? Takuni, kenapa handak kawin? Kada laku. Sedangkan hantimun bungkok haja laku. Hantimun bungkok, ada kalau kau nya. Hantimun tu, nya kan hantimun tu nang lurus-lurus kan termasuk dalam timbangan. Hantimun nang bungkok-bungkok tu, lah nasib katimun bungkok tak masuk dalam timbang. Tapi hantimun bungkok ini tadi toh, kada pakai timbangan lagi urang. Buat urang kasoi, bawa jurang bulik. Laku jua. Masa manusia nang bisi ilmu, nang bisi istilah kata hafal kitab Jurumiyah, kada laku, datang Sungai Salak. Datang lah Sungai Salak, mana ku tahu. Lawat kada laku. Aduh, kasihan. Nah, aku ni paja kada tapi mau laku-laku. Nah, itu kita tuh tahu kita nih bahwa kita nih lemah. Makanya kena kenal diri itu bukan kenal diri itu memang istilah kata kita nih dijadikan daripada empat anasir. Dari tanah, dari air, dari api, dari angin. Tapi yang empat nisbat anasir ini tidak ada dengan tersangkut pautnya dengan nama Allah dan dengan nama Rasulullah. Ini cuma sekadar syariatnya aja Nabi Adam tu dijadikan. Maka macam-macam dalam kitab tu memadahkan, mun inda taputih sedikit urang Cina itu dijadikan daripada tanah liat. Kalau urang Negro tu dijadikan dari tanah hirang, makanya hirang banar. Nah, kalau orang-orang yang di Eropa sana tu banyak nang inda kuning-kuning, itu tanahnya tanah kuning. Ya, kita nang urang Indonesia ni dari tanah gambut. Inda habuk-habuk. Inda habuk-habuk. Nah, ini salah kata, bukan masalah itu, tapi yang jelas kita ni diciptakan oleh Allah daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya wajar kita selalu memuji Nabi itu. Selalu memuji Nabi. Nah, makanya mengenali Allah. Setelah mengenali Allah, tahu dengan asma Allah, tahu dengan sifat-sifatnya Allah yang mustahil bagi Allah, baru belajar pulang tauhidul af'al, tauhidus sifat. Nah, belajar nang itu baangsur-angsur, baangsur-angsur. Nah, supaya jangan gagal paham dalam masalah ilmu tauhid. Kenapa? Karena mengenal Allah termasuk, kata Sidina Ali, sebagai pintu apanya? Sebagai kuncinya surga. Kalau kada kenal Allah, bagaimana hendak taat? Kau mun kada kenal lawan urang, cinta apa kada? Kada kan? Kada kenal kau lawan Raudah, cinta ada kau? Kada cinta. Tapi karena kau kenal dengan Raudah yang intang jembatan tuh, nah, melihat si Raudah lalu-lalu bahunda, ui, ui, ya. Itu contoh, contoh. Tapi Raudah kada kenal lawan kau, kau haja nang kenal lawan Raudah. Bila kau, "Oh, tuh," ya makan. Wih, jar-jar. Nah, ulutinya. Ulutinya. Kada apa-apa dihuluti bebinian tuh, kada apa-apa. Nah, kadang-kadang bebinian tuh pertama nara mahuluti. Kau kada nonton film India Shah Rukh Khan? Ya. Shah Rukh Khan tuh dihuhuluti oleh bebini tuhuk, Shah Rukh Khan tuh mararayu kada mau jua, akhirnya lamah jua bebini tuh. Kajol akhirnya lamah jua. Nah, benyanyi Shah Rukh Khan. Ya. Lamah gampang, ambilnya kata pinarima. Jikalau orang tak suka, tak apa, Tuhan masih menyayangiku. Nah. Kan ada lo lagunya, mungkin suatu hari nanti. Nah, tenang aja. Kau masa urang nang beilmu, urang nang bisa membaca Quran. Nah, kada payah pakai nang anu, kada boleh pakai pilit-pilitan. Anak santri kada boleh pakai pilit. Pakai santet. Apa pakai santet-santet? Pakai pilit-pilit. Nya pakai pilit tuh bila habis pilit tuh kena jatuhnya kada cinta lagi. Napa ja lakimu tuh maka hirang benar? Tahu ja tapilih nang itu akun hulu ja. Dipilitinya ner akun aja maka aku handak dulu. Nah, kan kada sadap jadinya kan? Kan kada sadap. Tapi ngapa maka tapilih nang hirang? Sungguh indah hirang tuh. Tapi hirang-hirang banyu kopi taandak di dalam, di atas meja. Putih-putih hampas niur, buang urang ka parit. Nang milihi cuma lagi itik. Nah, tu bahasa urang bahari. Hitam kalau hitam, hitam manis. Kalau putih ada, ada putih manis. Ya, susu. Nya bila ada tu ja hitam, jurang hitam mah manis. Nah, tapi kalau bisa jangan bercinta lah dulu ya. Jangan kau handak bercinta dahulu. Pendamlah cinta tu di dalam hatimu dahulu selagi sekolah nih. Jangan kau handak bermain-main api. Api itu bisa terbakar. Bila salah sedikit haja meledak, itu cinta kaya gas. Iya bujur. Cinta tu kaya gas, bila salah manukan meledak. Kalau meledak ngitu tu kena nah sekolah. Mata mangantuk, makan kada nyaman, galau haja tarus. Kau kada percaya, dahulu kami sakulah pada kau. Iya. Kalau sudah surat tu kada dibalas, wah, sibuknya bukan main, pusing tujuh keliling. Baca kitab tu bukan terasa lagi dah. Nang kalihatan kitab tu cuma istilah tegambarnya aja. Makanya sebenarnya ada lagunya dulu, jar Idris tadi, hanya gambarmu saja yang ada besertaku, pelipur jiwa lara sepanjang masa. Nah, tandak di sini gambar. Nah, dulu kan gambar, wahini kan si main teteleponan, main video call. Dan dulu bahari video call tuh gambarnya, nah, tandak sini. Bila melihat situ, bila ternyata senyum terus di suap, tersenyum terus di gambar. Nah. Jangan nak bermain api, jangan nak bermain cinta-cintaan dulu. Tamatkan sekolah, 15 tahun sekolahnya bercintaan. Umai pak, umai pak. Sini 6, sini 3 tahun, 4 tahun. Kena sekolah pulang. 11 tahun lagi munduk. Umai, umai, dunia umai. Ini tamat sekolah sini lo hendak kawin halalu. Maraha jadi duda lapuk kada papa. Inya mun papan tu bila lawasnya anu dianu dijemur, karingnya bagus. Mun diulah nang sampan, istilah kata sampan kada pembucur lagi. Nah, mun nang lakas nang 2 hari dijemur, dipasang satumat jua lapuk. Kada karing. 15 tahun lagi. Ini kan halo-halo ini kan masih umur 10. Ada nang 13, 16. Wah, itu hanya halo-halosnya. Umur berapa? 13 apa 16? 13. Kalau 13 umur 25 berarti 12 tahun lagi. Kadanya uma. 12 tahun lagi pas umur 25. Nurut Nabi umur 25. Nurut Nabi umur 25. Jangan umur sampai 40 hanyar kawin. Kalau umur 40 hanyar kawin, dapat anak umur 41. Eh, aku mahitungkan. Kada, aku mahitungkan bujur tuh. Ini aku mahitungkan. Dapat umur anak umur 41. Anak berapa tahun hanyar sekolah? 6 tahun lah taruhkan. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 dah. Hanyar anak masuk SD. Ayo bujur. Tamat SD berapa tahun? 6. Tadi berapa dah? 47. 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Hanyar tamat SD anak. Awak uyuh dah. Awak uyuh dah, bujur, uyuh dah awak. 50 labih tu sudah uyuh awak dah. Kada gagah lagi bagawi. Lalu anak ketika istilah anak tamat isim, tamat nang sanawiyah, awak berapa tadi dah, umur 53 aku dah. 53 tamat tambah 3 tahun pulang. 56 tahun sudah umur awak. Anak hanyar tamat sanawiyah. Tamat SMA, tamat aliyah umur 59. Handak kuliah. Itu hitungannya tuh dasar bujur, hitungan tuh kada salisih tah. Kada salih. Maka mun umur 25 tuh sadang. Pas, mendejar pas Nabi tu mahitungkan sudah. Coba pian lah umur 25, umur 26 dapat anak saikong dah. Nah, umur 26, umur 25 nih kan, kan 26. Kada mungkin lah, imbah 25 setengah langsung dapat. Itu pakai turbo. Bukan Pertalite, Pertama. Minyaknya Pertamax turbo. Kalalajuan. Nah. Kalau umur 25, taruhkan umur 26 dapat anak saikung. Nah, dapat anak 26, umur 26. 27, 28, 29, 30, 31, 33. Masuk sekolah SD anak. Kan bujur kan? Masuk sekolah SD. 6 tahun anak pulang. 33 berarti 39. Tamat SD anak. 39 anak pulang masuk pulang sanawiyah. 42 anak tamat sanawiyah. Masih kuat masih. Mangkut sawit masih naik 40 kada baanu belum. Nah, 40 ha masih. Iya kan? Nah, 43 tadi sudah tamat sanawiyah, 46 anak tamat aliyah. Imbah tu kuliah munduk 6 tahun. Misalnya. Kan, masih berapa? Masih belum umur 50-an lagi. 50 labih lagi. Makanya masih gagah masih. Nabi tu tapat hitungannya sudah. Mun umur 19 pang, Ustad, ngitu bibitnya bibit anum. Bibit ah. Jadi ya, Ustad, ah. Wah, kayapa kada jadi? Tu bibit anum. Ayam potong. Inya ada kena umur 19 tu kena mun manikah, kena bila umur 26, 27 itu tu masih anum, masih lelihatan tu masih kuat masih. Melihat bini urang bungas. Melihat bini awak. Nah, maka bila melihat bini urang lilih liur. Melihat bini awak lilih banyu mata. Kada apa, kena nyuntuhkan haja. Umur masih 26 masih. Dulu bulik tu bagalau-galauan nang bini kan, galau-galau jua nang bini malihat laki urang. Uma, uma ah. Bersih laki urang. Turun dari mobil, gagah. Nah, bajunya bagus pulang tu gagah ni sudah nah malihat. Maka kawan sakulah pulang tu dahulu. Aduh, heh. Pas tulak bapangantinan kan, tulak bapangantinan. An. Nang awak, laki awak entah di mana kah duduk. Rupanya babasuh. Babasuh piring. Nah, laki urang datang nah. Kada nang bini jua nah, nang sini tas. Ada tas. Nah, sambil turun dari mobil, apanya jar tu, Fortuner. Ya, 300 sudah gaul. Dari Fortuner turun nah, Forton. Turun. Nah, buka lawang. Dibukakannya lawang bini. Nah, nyanda bini kaluar. Panas payah. Nah, ini aku nyuntuhkan. Nah, bini awak tadi mangindung anak. Nah, ngindung anak saikung, nang di parut ada pulang. Kadanya uma-uma kau nih. Mangindung anak saikung, nah. Saikung dibawa, saikung di parut. Tiga sakali bawa, nang laki di mana kah? Aduh, jar nang bini. Sekali melihat, eh, iya nah, jar nang anu tadi tuh. Rupanya kawan waktu sakulah dulu. Ya nak, bah tiga nih anak sudah. Ini paham nih anak. Nah, kan? Melihat ka laki urang bini awak tu, uma ah, laki urang baiknya. Ah, bininya tu nah diingkutinya nang maanukan istilah kata nah. Nah, baik banar. Anak handak minta duit, istilah kata langsung cabutkan nah, nah, maunjuki 50 anak handak minta duit. Sakali awak tu dua kali mangibit anak. Minta duit mak. Anu, nang urang kan nang malu tu, "Papa minta duit, Pa, jar tu beli es krim, Pa." "Oh iya, iya, Nak," jar langsung urang nah. "Ini beli rasa, Nak," jar nah. "Nanti kasih ada, kasih ya tuh si kawan kau tuh ya," jar. Nah, melihat nang kaya ngitu bebini tuh, apa bisa kada tertarik lawan laki urang? Nyasal aku jar dahulu lawan Anwar. Ini umpama, jaka aku lawan si Duni tu dahulu. Bamobil aku dahulu. Nah, nang laki awak sudah tiga patah gigi dah. Tersenyumnya tuh cat tersenyum. Gigi nang kelihatan dah, kada kelihatan lagi. Nak ganti gigi tu kada kawa betul. 400 gigi sebatang, 4 kali 3 1.200.000. Baik nukar beras gin maraha kada gigi. Nah, ini contoh. Contoh. Tu kada nutup kemungkinan kaya yang itu, semakin kulihat di, semakin kulihat istilah kata persaingan hidup semakin nang dahsyat. Bebinian itu sedikit jua nya yang istilah kata nang hatinya tu ke agama, banyak hatinya tu ke dunia. Makanya bebinian tu duit, duit, duit. Parai kada baduit, kada samoknya. Handak nukar susu, bapak. Duit, nukar ikan. Nukar baras. Siapa nang tukang tukar? Bini. Bini. Siapa magi duit? Laki. Laki kan magi duit kan? Nang laki maka am jua tapaluh, tapaluh, nah, tatabuk nang parit. Tabuk parit anak. Ada pulang tuh lagunya di nang di anu tuh di HP ini kan. Jika kau bertemu aku begini. Oh, masadihnya. Dia ada loh kok lagunya kayak itu. Aduh, muar bener lagu itu. Makanya bila nang kadang-kadang nah sadih-sadih atau nah. Aduh, ini masuk YouTube nah. Aku kada maintai di YouTube nih. Uma, kanakan aja aku masukkan YouTube. Banyak juga penggemarnya aku lihat. Ini adalah sudah 200, 300 nang nonton. Tapi nang videoku nang di foto sudah balawan, sudah 11.000 lebih nih nang menonton. Ini judulnya nah, kada, bukannya kada hebat, coba ulah judul mantap-mantap. Wah, jangan ngaranku di situ, ngaranku kada laku, ulah judul di sini. Wah, ceramah yang sangat lucu, orang melihat lucu. Oh, ustad ya. Nang mana tadi tah? Makanya lah, bila sudah kenal dengan Allah, baru istilah kata dalam kitab tu, fa'ata'ahullah, maka dia mau berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sudah kenal dengan Allah, mau berbuat taat. Bagaimana inya hendak kenal dengan Allah, bagaimana inya hendak berbuat taat dengan Allah, kalau dia kada kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa yang disembahnya tu kada kenal. Paling-palingnya sumbahyang tu takutan lawan nang bini darah. Banyak urang sumbahyang tu takutan nang bini. Jadi nang bini sumbahyang pang, suah lalu malah sumbahyang. Sakalinya tulak sumbahyang pulang, ada pulang tulisan, "Yang punya HP dimatikan." Bulik nang yang rupanya nang laki tu bawa HP. Jadi jar nang punya HP dimatikan. Pada mati ja kawan baik bulik. Rupanya HP nang dimatikan, inya sangkanya inya yang dimatikan. Kan ada kulihat nang di apa tuh nang di, hei, aku sih kada tatahu aku ada TikTok. Kali nonton TikTok nih. Nah, makanya mau berbuat taat. Maunya puasa, maunya istilah kata sembahyang. Makanya siapa orang nang menjaga sembahyangnya lima waktu itu, yang pertama karamat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keistimewaan yang Allah berikan Subhanahu wa Ta'ala itu, nang pertama adalah Allah luaskan kehidupannya dalam masalah rezeki. Ini mun kada sembahyang, bapa handak parajakian. Tulak maunjun, ikan haja malihat, ai jengkat keluar matuk. Mun ikan tu mamatuk, tasalah patuk ngarannya dah. Kenapa? Ini kadang-kadang, makanya aku kadang-kadang banyak sarang kadang memadahkan, kalau bisa janganlah nak maunjun kali. Kali tu nya kaluar pukul 6. Pas urang Allahu Akbar, Allahu Akbar, kali tu keluaran dari lubang. Keluaran. Di situ ja keluaran tuh karena ada makanan tadi tuh tahilap sedikit, makan ha dulu jar nang kali plak, nunya satu makan ke surau lo lah. Itu makanya tuh maunjun kali tuh dari jam 6 sampai ke jam 7. Takuni ha urang nang mangali, udah suah mangali belum? Mapa handak sembahyang di nang di padang tagah ngitu tuh, kira-kira tasembahyang lah. Kada cagar. Nah, handak sembahyang. Allahu Akbar. Nah, selalu nah, ketika sembahyang tuh aja maunjun. Positif kada cagar khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Plopak, plopak. Dalam hati ini bila lambat dilihat lah. Lapas. Bismillah. Allah, bismillah, Allah, Allah. Ya iblis, ayo lambat lapas. Ya iblis, ayo, ya iblis, lambat lapas. Allah, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nah, mangkit. Sakalinya lah, wala batuk ular. Ular tanah rupanya matuk. Sangka tadi, nah, kali. Makanya maunjun kali itu boleh ndak boleh, kada salah dah. Cuma bawa sejadah. Bawa sejadah. Bawa sejadah, baudu kena situ, nah, nah, sembahyang. Bila urang azan, sembahyang awak jua di situ. Allahu Akbar. Sembahyang. Di atas nang keropok tu sembahyang. Iya, ada nang keropok sembahyang. Bila ada harimau, ong, jar mau. Jangan takutan awak, awak sembahyang. Iya, ada harimau, oh, sembahyang ya harimau. Ya, kada mau dia tak? Sembahyang ya harimau. Ya harimau marah nih sembahyang. Mau ada harimau mana tak? Harimau tahu aja inya, kada mau dah sebarang hantam. Inya mahantam tu kelihatannya babi. Kelihatannya babi. Babi lu buka harimau lalu. Inya melihat, makanya ada urang kadang-kadang nang di apa, nang di daerah MGI sana tuh. Ketika daerah MGI itu, baempat ja di situ tuh. Yang dihantam harimau tuh, nang dituju harimau tuh, Pak, nang lain ni kada diganggunya. Dijapainya aja kada. Nang itu pang ditujunya seikung tuh, Pak. Karena nang seikung ni membunuh anaknya. Naik ke atas, tungguinya di bawah. Ketika lingah sikit, hantamnya. Tuh nang maninggal tuh memang kaya ngitu. Ada urang parak-parak tuh nya lalu-lalu aja kada manu dah inya. Harimau tuh bapikir aja inya. Pikir harimau tuh jua. Nah, makanya disuruh untuk urang Tampuleng ni kadang-kadang dulu tentara tuh berapa, berlima, beranam tuh di sana. Sabulan batugas di sana, bakaliling di MGI tuh. Jaku, Pak, kalau ketemu harimau timbak dak? Dak boleh ditimbak, Pak Ustaz, ya. Jadi diapakan gitu? Paling-paling di hus, hus, hus. Lari kaya gini. Bila kada lari kan, timbakan. Bukan harimau, jar harimau pada mati, bawa bukan. Maka taat lawan Allah, maka hati-hati jangan sampai kada besembahyangan. Namun handak beparajakian hidup tuh. Ni kadang-kadang bapapa, ustaz aja awak ni jangan sumbahyang. Handak aja kaya urang. Ih, handak kaya urang, ustaz ah. Jaku ngapa kada handak kaya urang? Awak handak kaya urang, ustaz aja. Bebakawan, ustaz aja. Jaku kau usah nang bebakawan benar, lawas sembahyang, sembahyang. Tengah hari ya sembahyang tuh. Bagawi tu tulak kada sembahyang. Aku kada mau tahu dahulu aku tulak. Tamat mondok aku bakuyak gawian. 3 bulan aku bakuyak di penjuru situ. Sampai karas tangan neh. Nang assalamualaikum warahmatullahi di sini lurai. Ini kan anu babigi-bigi di sini kan. Salaman lawan urang tu begetar tangan urang. Apa tangan awak karas? Kada tahu aku tengah hari sampai wayahnya aku sembahyang. Tajun ke parit, mandi. Mandi bawa anduk, bawa sejadah sembahyang. Akhirnya aku sembahyang, aku kada mbawi kawan dek. Nya malihat aku tu sembahyang, akhirnya 2 hari, 3 hari, akhirnya ada nang mambawa sejadah jua. Baduk anu sembahyang kita usah sembahyang jar. Nang lain imbah tu pulang kada nyaman tu, ibu tu sembahyang ni, jadi ada papa gawian jua sembahyang. Ada jua nang wangal. Ih. Nah, nang wangal ni kada mana basesembahyangan. Bila bamandak bakuyakan tu nya banyanyi haja, hantam haja kok. Nyanyi ha kawan dahulu. Tapi akhirnya inya ampih jua, inya silah katana malihat anu tu jua. Anu jar, jauhan kita jar. Mana ustaz handak sembahyangan jar. Kami baempat, aku dah suah membawa ide pang ke orang. Akhirnya aku melihat membawa aku tu sajadah, membawa tapih, membawa baju, sembahyang, mandi aku sembahyang tengah hari. Asar kena kada sembahyang lagi, asar kena sampai ke rumah bulik sembahyang. Nah, akhirnya umpatan jua nang tu. Beberkat. Nang kada sembahyang ni kada beberkat, habis tahurus duit kuyakan. Maka bekuyak dulu aku 1000, 1200, 1500 sehari. Kaya rombonganmu bekuyak cih. Dalam hatiku, litoi lah kaya tu. Oh, melihat sini pemain-pemain bekuyak sini cih. Nah, ada belum. Aku 1500 bisa dapat dahulu. Tu gin kakadang jua inya bekuyak ni, kakadang lihat hari, bila hari panas. Inya bila hari panas decan. Karena di situ kadada nang panaungan. Nah, kawanku 2500 sehari. Nya baitung, 500 sekali sumbat. Jam 9 talah, imbah tu 500 pulang sumbat. Talah, imbah tu hanya dua setengahnya nyumbat, jadi 1200. Jaku kawa saya, jaku anak banyak, jadi 1200. Aku jaku kada baanak belum, belum kawin jua, jadi 1500 jadi am. Halam 40.000 1000. Jadi mun 1500 dapat duit. Berapa gajihnya tu 1500? Berarti 60.000. 60.000 jua. Bakuyak sehari, bilang linik betul tangan kan leh. Wahini 60.000 tu dua kali tiup jua kok. Beneran, tup, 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 ku tiup. Ih, 150 ku dapat. Tasarah ampih-ampih, kada-kada. Kada percaya kau. Hari ini urang RBG, semalam urang MGI datang. Nang beisi bot, hari ini nang beisi bot pulang datang. Lawas kada bisi keturunan. Sudah beperiksa ada jaku wan dokter, sudah. Sudah, Ustaz, aja beperiksa ke dokter. Sekali kujapai betisnya tadi tu, kuntak ke sini, Ustaz, aja. Itu jaku nang rusak tu, kelatup-kelatup, Ustaz, aja. Kelatup-kelatup. Esoknya nang bawa kawan, belum bawa bininya pulang. Kaitu, Ustaz, aja, aku bawa bini. Tuhuk jua aku bawa ubat, Ustaz, ada suah kuntak kaya ini belum. Kuntak ke sini, Ustaz, aja. Ka biginya tuh. Jaku kupadahkan, aku mau cerita aja. Ini jaku biginya ini agak talanjing sikit. Apanya jawabnya? Bujur, Ustaz. Kan benar, Ustaz, tahu ja. Ini jaku kelihatan, urat sarafnya tuh kelihatan. Aku gin, Ustaz, aja, bila bekamih tuh kelihatan, kenapa maka pirot nih? Tapi ada bacaannya, orang nangkap tuh ada bacaan. Ada bacaannya, bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Ras kutiras, kau handak waras, aku handak baras. Tuh, tiup. Tidak usah dicatat. Tidak boleh dicatat, indah. Nah. Alhamdulillah. Ada juga orang dari MGI tadi, penyakitnya tuh penyakit aneh. Penyakitnya itu memang penyakit langka. Setiap sebulan sekali kakanak itu ditambah darah. Sebulan sekali tambah darah. Penyakit apa tuh bahasanya tuh? Penyakit itu penyakit langka tuh. Memang ada orang tuh kana nang kaya ngitu. Jadi bila sebulan sekali habis darah nih, darah bank habis. Biasa enam kantong, ini sekarang tiga kantong jua, 2 bulan sudah datang ke rumahku cuma dua kantong. Parut ini sudah mulai bengkak, anu dah, kada berapa bengkak lagi dah. Nah, kasihan dari umur 3 bulan sampai 8 tahun nih terus anu terus, transfus darah terus. Tapi alhamdulillah Pak Ustadz ya, banyak perubahannya sudah. Biasanya HB-nya paling 4. Ini HB sudah 8, Pak Ustadz. 8 tahun umur anak tuh. Mudahan jangan kena penyakit kaya itu lah. Aduh, aneh penyakitnya. Darah tuh habis. Darah merah nih habis, sel darah merah habis. Dimakan oleh sel darah putih. Memang ada penyakit itu di dalam ilmu kedokteran. Maka tambah darah terus. Enam kantong. Setiap bulan kaya itu toh. Bukan cuci darah, tambah darah. Kalau kaya HP itu makan ke baterai. Itu dalam HP itu bisa makan baterai. Dicas kada dicas, habis baterainya. Mainkan kada dimainkan, habis. Nah, itu penyakitnya kaya ngitu. Macam-macam di dunia ni lah. Nang sian haja jua. Nya orang Mandah sana, orang Mandah. Maka manukar darah itu 350 sakantong. Kada boleh darah anu, darah-darah golongan B. Golongan B. Kada boleh darah stok. Harus darah segar. Ais. Kan ngalih. Harus darah segar. Kan di PMI itu ada darah stok. Tapi kada bolehnya kakanak itu kalau nya anu tu darah tu harus darah segar. Makanya mun kau ada bisi darah labih, sumbangkan ke situ. Ada lah bisi darah labih. Biasa B itu kuat ya. Kuat, tapi ini nih darahnya darah B. AB nang susah. Kalau AB itu susah sikit, B plus ya. B plus itu susah sikit. Nah, mudahan jangan kana penyakit nang kaya itu. Cukupnya aja diam. Macam-macam lah, macam-macam yang ditamui. Jaku di mana dapat kabar datang ke sini, Bu? Ada yang bilangkan, Pak Ustadz, ya. Jaku siapa nang madahkan? Adalah yang bilangkan, ya, kami dapat kabar, ya, jauhnya jaku datang dari Mandah sana. Sian aku melihat lah. Aku mun sudah jauh-jauh kaya itu memang aku kasian melihat. Mun urang se-Sungai Salak kadang-kadang, oh, mana diam jaku. Lorong sebelah situ setah kena aja jaku mesanja kuyuh. Lihat mulainya batal kena Ustaz ini orang jauh, orang jauh ni aku kasian melihat. Kadang-kadang aku uyuh jua kadang-kadang. Pian percaya leh, aku waktu nang ini nih, waktu handak raya nih tadi tuh seminggu aku nang kada mau bekantut. Bekantut kada mau, behira kada mau. Minik awak ku. Makanya paksa aku kada mau makan. Bila makan sakit parut, bila makan nih tahantak, paparutan nih tahantak ke sini nih. Bidan nang pertama maurut, garing langsung kok. Garing, angkatnya behibat, krak, awas. Bidan nang kedua, kada kena jua. Ada rupanya bidan bebini, nang paksa mau kada mau aja ku bebini, ni bebini nang tahu paparutan, nang sekali dah diluruskan. Taka dalam usat aja suai ya. Malam nang hari malam raya kedua tuh, kanakan kusuruh guringan ke rumah. Isinnya aku lain aja ku nek. Isinnya minta bawa ke rumah sakit ya. Isinnya aja ku bemalam rumah sakit, isinnya aku nek. Sakit dari patang sampai ke jam 10, kada mau bekantut-kantut. Kau bayangkan seminggu sudah kada mau bekantut. Behira kada mau, bekantut kada mau. Aku yakin nih jaku nih bawa ke dokter kada takut mau bekentut dak, ndak mau. Ah, ini usus buntu nih nya. Dalam hatiku jelas kana belah dah nek. Nah, imbah diurut tadi tu malam makan pil aku. Pil asam mepalat tu kan anti nyeri. Lawan anu antibiotiknya, makan anti nyeri itu supaya jangan sakit. Sakalinya jam 10 setengah, put, tekantut. Alhamdulillah, rupanya kada bekantut aja gin susah hidup di dunia nih. Makanya kah, kau mun ada orang nang bekantut, tekantut, jangan kau huluti, bepai aja bebaunya. Syukurnya mau bekantut lah. Syukur. Mun sawat kada mau bekantut, kaitu rupanya han. Makanya sakit, kada tatanggung sakit, parut ni nah, baulai rasanya. Kaya apa nah handanya Ustaz sakitnya? Kaya urang handak behira tuh. Kamu handak behira tuh kira-kira bukah dak ka WC? Bukah. Itu kuntilanak nunggui kada cagar lahiran lagi itu tuh. Handak behira tuh. Paling-paling imbahnya takutan. Mun waktu handak behira tadi tu kada cagar lahiran, tatawa kuntilanak, kaina hulu tatawa aku handak behira hulu jar. Makanya aku kemarin tuh hari pertama lagi tuh aku khawatir banar aku kada kawa tulak nang beziarah tuh, jaku ni bila kada kawa tulak nih kena aku nang kena sumpahi bebinian aku. Datangi bebinian malam. Jadilah Ustaz tulak jar, kami dengar Ustaz garing jar. Ampih hari jaku sudah. Kawa aku bekantut jaku sudah. Nah, alhamdulillah. Sarik rupanya mama-mama tuh. Ih. Jadi lah Ustaz tulak jaku. Jadi jaku tulak. Rupanya dasar tulakan hidin. Kutakoni ku jara lih tulak. Kada Ustaz aja. Cuma kami jar urang Taluk Jirah ada ndak lagi mobil kaya yang itu. Jaku ngapa? Supirnya lambat Ustaz aja. Supirnya lambat, mengemudinya lambat. Aduh, aja kami sama lambat. Maka nini-nini tu pulang, ulangi Ustaz aja pulang kena. Jaku nyaman mau ulangi kaya yang itu. Sangkanya nyaman, sekalinya jaku muha habang, muha. Napa saja maka lambatnya makan? Jaku kenapa maka pian kada makanan tadahulu di nang mobil menuju ke sana tu buka saku saurang. Makani di mobil tu dahulu. Kada tapikir jua Ustaz aja. Sian aja jaku. Karena kan kada lihat. Naikannya model kan ke mobil. Hantamnya sangu. Jadi aku dulu cerita lah. Rupanya nya kalau laparan tadi sudah jam 3 tadi itu maampar tikar kan, punya nama maampar tikar itu kan. Maampar tikar makanan aja. Oh, kita ke seberang sana aja. Tuh ke danau sudah aja. Ada aja, lapar banar parut sudah, sekali makan sudah habis sepiring, hanyar talihat tahi lambu. Waktu lapar tadi kan talihat ada kita tahi lambu, sekalinya usah aja umak tahi lambu maka ganal sudah ya. Kan punya tahi lambu itu kan? Iya. Kalau kekanakan ini tahi lambu cih lewat. Anakan ini kan hiran tahi lambu. Nang ibu-ibu tuh, aduh, aja ibu-ibu tuh. Jaku, iya leh, kada usah aja. Pulakan kita pulang. Pantangnya aku, siap kita pulang ya. Ai, jaku ke siap. Mobil kayak itu bila sampainya. Munganmu masih jauh, inya sudah di tangan, oh, sudah nyata dudi ya, pulang di sini musim. Aduh. Sibuknya nalipun aku, intak mana Ustaz, intak mana Ustaz, intak mana. Jaku digunakan Google. Dicatat di Google tuh di situ. Nah, tujuan ke jembatan. Jembatan apa garang nih jaku? Jembatan kuning kata hijau catnya dah. Ya, nah dulu kuning lo lah. Dulu kuning kan. Wah, ini biru sudah. Jadi nak nyambat jembatan apa? Nak sambat jembatan biru, katia bahari jembatan kuning. Disambat yang kuning, katia biru. Imbah tu nang nunggui di situ pulang bebinian tu, "Ay, kita makanan dulu, Sat, makan soto, makan soto." Dalam hatiku ini bila makan soto bebinian ini decan. Positif kada can. Pasti lambat. Inya kena mun makan soto kada, ini, inilah, inilah. Jaku kada payah makan lagi, kita masuk aja lagi. Maka masukkan ke dalam tu, masukkan saja. Ah, kada jadi makanan aja. Jadi, munnya sawat makanan bebinian tu, oh, ngalih. Paham lawan bebinian sudah. Di atas tu sudah beberapa puluh kali bapotret dah. Di mana ada orangnya Ustaz ya? Tahu jaku macet. Keputuan pulang inya sana. Aduh, minik aku melihat anu ah. Ih. Makanya orang kilo 5 tu rupanya membawakan sangu bukan sedikit, rupanya banyak rupanya membawa sangu. Bawa es haja sa anu nang hijau tuh. Rumangan mau kada ada lagi. Makan badahulu sudah. Jaku ke seberang sana. Ke intang nang anu tuh. Intang danau tuh. Banyak rupanya bebinian tu nah, membawa wadai, membawa buah-buahan, membawa nang es rupanya orang kilo 5 tuh. Sayang buhan muda dek sian lah. Ih. Nah, badahulu pang makanan. Padahal sama pada lapar, mungkin lapar aja dah. Tapi aku ikat ku sini nih, aku baikat sini nih, biar aku tahan sedikit. Kenapa maka baikat? Supaya parutku jangan tahantak. Aku handak tulak bahunda. Si bos tu, "Ustaz, jangan pakai Honda." Sangkaku membawa kayak pakai mobil Alphard, apalagi pakai mobil Honda. Berharap mobil Alphard turun. Ini bisi mobil Alphard, Pak. Nanti kalau ke Siak, Ustaz, kita pakai Alphard ya. Wah, jaku ayo ah. Kaina apa lah? Tenang aja kita. Dudi mun ada polisi menjaga situlah, laluan aja. Bila polisi nanu nangkap, nangisan kau semuanya. Bila seekong mulai nangisan jua semuanya. Aku yakin polisi tu handak ditangkap. Ngalihnya nangisan. Dah lah, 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 pergi, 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 pergilah. Pergilah, gitu. Ini kada, bukan ku takutan lalu orang lalu di situ, "Mak, permisi, Pak," atau lalu. Tahan, tahan. Sini, sini. Bilanya turun, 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 ya. Mulai lagi. Mulai lagi. Bila seekong nangis, nangisan semuanya. Nah, bilanya nakuni supir, nah, di supir tuh bagaimana tuh, Pak? Makinnya nakuni supir. Munnya marakam paling-paling masuk TikTok. Ada ngalih depan. Ini kada takutan buhanmu. Takutan polisi. Polisi itu adanya sebetulnya jaga nara. Apa ada, Pak? Ada kan polisi kan kemarin jaga kan? Ikau lacin aku kan? Eh, cuba tarai kau nangisan, lapaskannya. Rupanya bebinian di Teluk Jilah takutan jua, betahan jua. Ujarku lalu haja, Bu ah. Kalu kutangkapnya, Ustaz. Mun tangkapnya, Bu ah, jarku disuruh di situ nangisan pian. Bila inya memeriksa pacul baju. Mamacul baju tu bakuriak lagi, "Tolong!" Nah, makanya lah nuntut ilmu tadi tu mengharapkan ridha Allah. Nah, yang kedua, warajulun talabahu liyasta'ina bihi ala hayatihi al-ajilati. Dan laki-laki yang menuntut ilmu pulang untuk meminta pertolongan dengan ilmu ala hayatihi, atas kehidupannya, al-ajilata, ya, kehidupan dunia, untuk memperoleh, ya, bihi izza, akan kemuliaan, wal jaha, dan kewibawaan, wal mala, dan harta. Ada orang yang kedua ni, lalaki ni menuntut ilmu rupanya bukan karena hendak ridha Allah, tetapi dia menuntut ilmu hanya dengan hendak dapat gelar. Silahkan pakai gelar, tapi baguskan niat, ya. Hendak dapat gelar, hendak dapat kemuliaan, hendak dapat kewibawaan, dan hendak mendapatkan harta. Kalau menuntut yang semacam ini, ini berbahaya. Berbahaya. Wa huwa alimun bizalika, sedangkan dia itu mengetahui dengan yang demikian itu, mustasy'irun, serta merasa, biqalbihi, di dalam hatinya, riqaqata halihi, akan kelemahan hal keadaannya, wa khassata maqsadihi, dan kehinaan maksudnya. Makanya mun ada orang menuntut ilmu handak kewibawaan, handak mulia, handak apa lagi, handak dapat harta, itu menuntut ilmu dalam keadaan kehinaan. Memang kita dari segi dunia ni, kita ni kada dipandang orang, sebelah mata gin kada pandang orang. Apalah jar nuntut ilmu ngitu, beijazah kada, beapa kada. Kanakan tu palalu, maraha kada dipandang urang, maraha kada terkenal di dunia ini, tapi bidadari-bidadari tu nang dalam surga tu rindu lawan kita. Mati kita dalam menuntut ilmu nih, berebut bidadari. Ya, berebut bidadari. Karena kita mati dalam keadaan mati syahid. Makanya luruskan niat, jangan nuntut ilmu ni hagan kewibawaan. Kaina mun kau nuntut ilmu masuk punduk nah kah, kau kena jadi ustad, jadi pancaramah, terkenal kena. Jangan handak nang kaya ngitu. Jangan pernah taniat nang kaya ngitu. Niat nuntut ilmu tu handak menghilangkan kebungulan, handak menghidupkan Islam, handak menetapkan Islam supaya Islam ni berkepanjangan. Ndak ada kita istilah kata handak dapat nang istilah kata pangkat, ndak ada kita niat handak mendapatkan harta. Karena kan kalau istilah kata sekolah tinggi kan aja harta tu datangan, kada. Hati-hati dengan niatnya. Makanya siapa nang mengejar akhirat, dunia pasti akan ngikut di belakang kita nanti. Cubakan ha rasakan. Tapi kalau dunia nang dikejar, tidak akan pernah habis-habisnya. Dunia ni kada pernah habis-habisnya. Ada nang model kaya ngini, model kaya ngini timbul pulang. Kaya mobil. Timbul Fortuner nang istilah kata nang 2500 cc-nya, timbul pulang yang 2800 cc-nya. Nah, kaina pulang timbul pulang kena mobil nang mahal lagi, Alphard, timbul pulang Ferrari, timbul pulang istilah kata nang Mercedes, timbul pulang kena nang macam-macam ngaran mobil nang harat-harat. Kaitu jua lawan bebinian, Kada mau habis-habisnya. Nang ini bungas, nang itu bungas pulang. Nang ini bungas, nang itu bungas pulang. Kada mau habis-habisnya. Nang habis itulah kita syukuri. Alhamdulillah, aku dapat biniku nang ini. Alhamdulillah. Dengan biniku inilah aku dapat hidup bahagia. Dengan biniku inilah aku dapat hidup istilah kata tentram. Aku baibadah tenang. Alhamdulillah, syukuri bini tu. Maraha hirangnya kaya kuantan, kada apa-apa. Kadang-kadang uma tasalah pilih aku dahulu. Jika aku tapilih Rini dahulu kada kaya ngini modelnya. Ya. Ini kadang-kadang kaya ngitu, kadang-kadang dinikmati apa yang sudah kita miliki itu, dinikmati, disayangi yang telah kita miliki itu. Karena dalam perjalanan hidup ni kena macam-macam lah, macam-macam. Apalagi kau kena hidup, kada hidup di sini, kau tinggal di Batam kena. Nang seikung Tanjung Pinang, nang seikung Pulau Penyengat. Ya. Umpama nih, kada tahu pang kena dapat bini urang Melayu sana di Pulau Penyengat badiam. Ya. Nang seikung di pulau nang berhala sana diam. Ada pulau berhala. Nang seikung diam kena diam di mana? Di Parit 3B kan. Kada jauh ha kita. Nah, nang di seikung di Marlong. Kan kada tahu. Mana tahu juduhmu. Nang seikung ialah di Mumpa. Kada tahu juduh-juduhmu kena. Hidup ini banyak tantangannya kena. Kena anak batakun, "Abah tamat apa dahulu munduk, banu, Bah? Abah, Bah, titil, Abah." Bapa kan jawab. Nah, yo. Anak batakun kena, "Abah titil apanya, Bah?" jar. "Abahnya si anu tu," jar, "doktorandus, S.Pd.I., M.Pd.I., M.A." Han. "Abah pang, apanya titelnya, Bah?" jar. Apanya? D.A. Apanya, Bah, D.A. tu? Darul Is. Nah, gampang. Apanya titel Abah? D.A. Darul Is. Lah, udah gampang. Apanya, Bah, D.A. tu jar? D.A. ni dari Jakarta, nah kan tak? Iya. Dari Jakarta. Di mana Jakarta? Di Buncit Raya. Bujur tak Buncit Raya? Di Buncit Raya. Kada jauh lawan Senopati. Pondok Darul Rahman dahulu tuh. Ini Pondok Darul Rahman ini nang di Jakarta hampir tidak ada lagi dah. Nerakai dah. Masalah tanah jua kudengar habar. Masalah tanah jual din. Anda ngalih jidin pindah ke Parung ya. Pindah Parung. Pondok Darul Rahman tuh. Parung tuh indah. Di Bogor ya. Nah, maka kita kada ngalih-ngalih. Marah, apa titel? Aku kada pernah takuni urang titel. "Ustaz, maaf ya, anu, apa titel, Pak Ustaz?" Aku kada betitel. Kalau kau Ustaz ya doktorandus, S apa Ustaz ya? Ya aku S1. Apanya S-nya satu, S-nya satu ya? Saputra aja kok. Dengan ngalih, ih. Salah kok jua. Nah, ku karap pada tanah tu kami handak baulah undangan saja, maka batakun, "Apa titel Ustaz?" jar. "Maaf Ustaz ya," jar, batakun, "Apa titel?" Jar, "Ku kada ada titel." "Ustaz pangasuh apa?" jar. "Kada ada bangasuh," jar ku. "Ada pengajian ya Ustaz?" "Kada jua, kada sedikit. Sekali aku berceramah padahkan ku pengajian sebulan 35 kali." Huh? Sangkanya loko itu pengajian-pengajian sedikit haja loko. Padahkan ku malam ini sini pengajian, malam ini sini pengajian, malam sini sini pengajian, hari ini sini pengajian, sini sini pengajian. Uma banyaknya nya Pak Ustaz ya. Iya jar ku. Apa namanya Pak Ustaz? Tidak ada pakai nama jar ku. Kenapa Ustaz ya kada pakai nama? Untuk apa jar ku sebuah nama kalau perjalanannya tu kada berjalan? Inya kadang-kadang ngarat ngaran pun anu ngaran majelis taklim, sakalinya pamulaan darah. Ini majelis taklim kami bangun berdasarkan ini, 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 ini. Sakalinya mana ada nang mangaji? Ada nang mangaji. Ada ndak ngarannya? Buh, ada. Tapi ngarannya tu rahasia, kada boleh mangangaranan. Tahu kena. Urang ulah ngarannya Ustaz, jar ku bangaran sudah. Apanya ngarannya? Keningkat kau nyambat jar ku. Ngarannya aneh pada urang. Pengajian majelis taklim Nailul Muna fi Majlisil Asmaul Husna. Han, panjang lo ngarannya. Itu ngalih jua Ustaz nyambat ya. Makanya jaku jangan disambat. Nah, fa in ajalahu, maka jika mempunyai, mempercepat mempercepat kedatangannya ajal qabla taubati, sebelum bertaubat, khifa alaihi, maka ditakutkan kepadanya min su'il khatimah. Makanya ada orang kalau istilah kata nuntut ilmunya tuh nuntut harta, nuntut kemuliaan, nuntut kewibawaan, nuntut jabatan, itu nanti khawatir min su'il khatimah, termasuk orang yang nanti su'ul khatimah. Khawatir mun kada bertaubat. Ini kada pang lah. Maka wahini manusia tuh handak terkenal, handak dihormati urang. Banyak nah urang tuh handak dihormati banar. Di akhir zaman ini urang lebih hormat dengan urang nang kaya dibandingkan dengan para ulama. Maka mun kau tulak kada pengantin, kau tahu tak ah? Mun ada nang bepengantin tu istilah kata nang orang kaya datang, Haji Anu datang pakai mobil Alphard, pakai mobil Fortuner, disambut urang, Pak Haji Anu jurang datang. Datang di situ ustad, ustad siapa datang? Ustad Madun pama datang. Jurang ustad tuh, "Oh, ustad, nang duduk sini saja. Minta sini." Nang urang kaya tadi tu diambilkan banyunya, "Mau minum apa, Pak? Mau makan apa, Pak? Bakso ada sebelah sana." Aku karap melihat di pengantinan kaya ngitu, ku bahas ku, ku sarik ku melihat kaya ngitu. Siapa nang datang? Acai datang. Ada orang Cina nang datang. Oh, ya, mau makan apa? Paguruan datang makam nah kiting-kiting mengikuti piring. Baantri, maka aku tapi handak tulak ke pengantin tu. Nah, kiting-kiting mengikuti piring. Ya, no, Ustaz, ya, ini daging. Nang ini ja acar. Tahu alam hatiku pada acar. Kiting-kiting mengikuti piring tu. Maunya tadi mun ada guru-guru tu disuruh duduk, "Oh, Ustaz lah, sudah kami, Ustaz nak makan apa? Nak makan nasi, makan bakso, makan bakwan, makan sate," bisa diambilkan. Nak minum apa, Ustaz? Bisa, nah, nyaman kaya itu. Ini kada, kiting-kiting jua umpat nang model antrian. Itu nah aku nang kada handak tu. Jarang aku nak tulak pengantin. Takuni lah pian kada percaya. Jarang aku tulak pengantin di Sungai Salak tu. Mun kadanya belum datang, salah datang lah, jangan kada datang. Karena aku mau undangan haja. Sakit aku nak datang. Kenapa? Yang jelas aku udah sanggup mendengarkan. Bila datang ke situ tu, oke, ya. Itu nah aku kada sanggup tu, padahal aku sanggup aja banyanyi tu. Aku katuju nah nyanyi-nyanyi tu, cuma kada sanggup aku melihat nah, oke. Untuk melengkapi acara pada hari ini, ya. Ya, kami mintakan kepada tuan rumah untuk memberikan sebuah sumbangan lagu. Lo datang, siapa yang datang? Yang Karuai datang. Yang Karuai. Rupanya babuhan yang datang dari Pulau Penyangat atau pulau nang Pulau Tabuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tuh, sudah nak kaya ngitu tuh. Awak harat makan tadi tuh nang jeng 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 gini lah. Jeng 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 jeng. Awak makan tadi tuh tersangkal ke sini nih. Takajut-kajut awak. Apa lagunya? Rupanya lagunya, "Mau ke mana adik yang manis?" Oma, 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 oma. Nah, talah nang itu pulang. Terima kasih kami ucapkan kepada seksi tuan rumah, ya, gitu kan. Kami panggil lagi. Ya, oh, mam sudah nak kaya itu. Oke, ibu yang datang dari Tembilahan. Wah, was nang dari Tembilahan pulang naik. Naik beduanya naik. Berundingnya lawan nang tukang urgen. Banyak runding tahu jua kok. Rupanya menyucukakan anu, not. Notnya. Lagu nang apa? Lagunya istilah kata lagu. Munnya bebinian lah gandang lagunya lagu apa? Ada nang lagu joget. Apa awas sambil makan jua. Sambil makan tadi nang mari berjoget. Awas sambil makan maju nah. Hayam tadi tu kada tahu lagi dah tebelikit hayam tadi nah. La ilaha illallah. Nah. Pian hati-hati dengar kaya itu. Hati-hati dengar kaya itu. Kalau merasa kelezatan di dalam telinga pian, merasa kaya itu, dalam kitab Perhiasan Bagus, tipis kitabnya. Ya, kitab Perhiasan Bagus. Ada bisi kitabnya. Deh, mana ada bisi sini orang menjual. Kitab Perhiasan Bagus karangan Said Usman Betawi. Ada di situ menerangkan, jika seandainya kalian mendengarkan nyanyian-nyanyian itu di dalam dunia ini, merasa kelezatan kalian, kalian tidak akan mendengarkan lagi nanti lagu-lagu di dalam surga yang akan didendangkan oleh malaikat-malaikat nanti. Jadi pilih mana? Pilih nang di dunia apa pilih nang di akhirat? Nyaman, tapi kau katuju jua dengar. Mau kadang-kadang jua betis. Ih, kada tarasa jua. Apalagi mun sudah ani cinta yang pertama tiada mudah ku lupa. Muriat dingin awak. Ih, lagu Rhoma Irama tu bila sudah nang kaya itu murum nah, bulu kuduk ni timbulan. Rika, ya, aduh. Tuh, maka hati-hati, hati-hati. Maka aku kada tapi katuju banar dengar nang kaya ngitu. Mun dengar lagu-lagu tu aku katuju-tuju paling kadang. Cuma dengarkan yang di band tu aku kada tapi katuju. Aku nang kada katujunya kadang-kadang, nah, bakurudung situ nah. Bakurudung, penyanyi, nah, aja. Maka suara kada pang harat, tapi nah, bejugit tadi nah. Handak muntah awak katia nang di, maka masuk akal, masuk akal nasi. Nah, coba nang di situ nang, "Ummi, Ummi." Kan tanang hati, segar hati mendengar. Ummi, ya, sadap didengar. Ini kadang-kadang ada setan. Kadang-kadang kan ada lagu-lagu nang Bismillah. Ada kan lagu-lagu Sulis, Sulis dulu kan ada lagu Sulis dulu kan. Tawassalna billah, bismillah, tawakkalna billah. Sadap didengar. Nang kadang-kadang nang sadap didengar. Ini kadang-kadang uma, uma, uma. Mun, tapi wahini kada tapi ngitu pang lagunya. Nah, wahini kudengar lagunya dari jauh tu nang, "Jika kau bertemu aku begini." Oh, sadihnya jua. Rupanya nang tukang cuci piring nang bunyinya gitu. Nah, jam berapa dah? Qabla taubati, bertaubat. Maka banyaki kanakanlah, akhir zaman ni banyaki taubat. Pintu gerbang handak mangikut Nabi tu betaubat. Maraha pian kada tapi nang di istilah kata nang tapi dihirani urang, banyaki taubat di rumah haja banyak. Maka aku ini banyak di rumah, bila pagi aku di rumah kada bajualan dah kok. Paling urang rumah ke pasar aku sumat. Kadang aku uyuh guring. Guring. Bila aku minaik ka kabun, ngong ka kabun, ngong ka sini, ngong ka situ, ngong ka sini. Dah duduk aku di kabun makan nisan. Tuh. Kenapa di akhir zaman ni memang susah ya, memang susah. Apalagi di tengah ekonomi yang sangat melarat ini nih. Di tengah ekonomi yang sangat melarat ini nih, hati-hati kita. Urang sudah banyak kada tapi bepikir lagi. Kada tapi bepikir, di mana ada kesempatan, di situ dikayuh. Kada tahu halal haram, kada tahu nang apa lagi, kayuh jua tu lagi. Makanya kita banyaki bataubat. Kau jua banyaki bataubat. Mun handak dapat ilmu, banyaki taubat. Ya, bataubat daripada dosa-dosa. Dahulu suah nyuntan kanas urang, ya Allah, tangan ni suah nyuntan kanas urang. Suah ada nyuntan kanas urang bahari? Harap, la ilaha illallah. Ya, kada apa-apa lah. Suah mamikah nang apa urang, mamikah nang nisan urang. Kerap dahulu kuat mamikah nang urang tu. Tapulas-pulas nisan urang, nisan urang tu sangka babi, sakalinya bukan babi, awak nang mamilas-milas nang tu. Taubat supaya tadi ilmu tadi masuk. Taubat, ya Allah, kada lagi aku. Kaina bila bulik hari raya suah maambil kuini padatuan, paninian, babuhan. Datangi situ nah, naik banyak-banyak minta rila ini lah. Banyak-banyak aku ni minta ampun. Ya, ih, jar ini. Bagusnya kau ni basakulah ni, lijah pun kaya itu kau jar. Ini aku banyak-banyak minta rila ini lah, aku ada tamakan di nini. Ih, jar nini, aku rila ya. Aku ini nini nang masak dulu, aku maambil ni ada. Ma aja hidin. Kan nini merilai kan kalau sudah. Nah. Tuh, minta rilai. Kalau ku kita ni kan kadang ni ranum urang. Bulik sakulah kadang-kadang haus nah mamutar ni ranum urang. Imbah tu kada pakai anu dah, kada pakai parang dah, bantai. Kamana bantai? Bampat plak. Buk, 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 buk. Itu kelakuan kita, kelakuan kita, kita akui. Baistighfar. Minta ampun kita lawan Allah. Kada lagi, ya Allah, aku dahulu kada tahu. Dahulu aku ni kadang-kadang bila kahausan ada nang randah. Ada nang randah, nang tinggi gin lagi. Bukan nang randah aja, nang tinggi. Nah, kuini urang, jambu urang, bahari kada tahu jambu urang, jambu awak. Ada melihat jambu urang tu habang banar, maka hambu nang jambu anu tu nang kaya ngini habang banar, kuning dah. Ngalihnya, maka basamut naiki, lalu nawak kada jauh. Siu, plak, gugur. Imbah gugur, ambil basuh, kada babasuh dah. Makan nah lagi, gerakup, gerakup. Maka kada mau sakit parut pulang, kuhiran lah. Ii. Nang di urang babasuh sakit parut, ni urang di awak kada pakai babasuh. Rupanya kuman sama kuman tadi tu batamunya, bakawanan rupanya di parut. Bakawan. Nah, wa baqiya amruhu, wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin bihikmatika wansur alaina ya rahmatak ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.